Esmalt siis ma annan ülevaate Mobility Tooli veebikeskkonna kasutamise sellistest põhitõdedest, et meie hulgas on ka neid, kes alles sellel aastal selle veebikeskkonna kasutamist alustavad. Täna kuulavad siis meie veebiseminari tegelikult kahte tüüpi projektide esindajad. Esiteks nii-öelda suured projektid, kelle puhul on toetuse kasutamise leping sõlmitud ainult koordineeriva asutusega ja seega saab siis Mobility Toolis muudatusi teha vaid projekti koordineeriva asutus, kes haldab kogu projekti eelarvet ja partneritele saab anda vaatamise ligipääsu. Teine tüüp projekte on üldhariduse valdkonna koolide vahelised projektid, inglise keeles school to school partnerships, ja seda tüüpi projektide eripäraks on siis asjaolu, et iga partneritega sõlmib toetuse kasutamise lepingu partneri koduriigi Erasmus Plus agentuur. Ja koolide vahelistes projektides osalevad asutused haldavad siis ainult oma osa eelarvest, et seda, mis on lepingus fikseeritud. Projekti detaile saavad sisestada ja muuta need, kes on Mobility Toolis märgitud kui toetuse saajad ehk beneficiary. Ja edaspidi ma räägingi siis toetuse saajatest kui nendest asutustest, kellel on sõlmitud leping sihtasutusega Archimedes. Ligipääs Mobility Tool Plus keskkonnale on automaatselt avatud isikule, kes on märgitud kontaktisikuks sihtasutusega Archimedes sõlmitud toetuse kasutamise lepingus. Ja siseneda saab ainult e-posti aadressiga ja muud identifitseerimise võimalused ei toimi. Ja sisenemiseks peab kontaktisiku aadress olema seotud EU-login kontoga. Ligipääsu saamisest Mobility Toolile on iga kontaktisikut teavitatud automaatse ingliskeelse e-kirjaga. Aga kui teil on sisenemisega probleeme, siis võtke meiega otse ühendust, sest me täna tegelikult sisselogimise teemadel pikemalt ei peatu. Pärast sisselogimist avaneb Mobility Tooli esileht. Siin on näha loetelu kõikidest Erasmus Plus ja elukestva õppeprogrammist toetatud projektidest, milles teie asutus hetkel osaleb või milles on osalenud ja milles te olete märgitud kontaktisikuks. Oma projekti kohta andmete sisestamiseks on vaja valida vastav projekt loetelust. Ja esilehel on ka oluline koht, kus te saate avada Mobility Tooli kasutusjuhendi. Et seda soovitame ka kasutada, sest see on hästi mugav ja selge ülevaade keskkonna kasutamisest. Suurte projektide puhul oma projektile ligipääsu koordineeriva asutuse kontaktisik. Temal on siis muutmise ja toimetamise ligipääs. Kontaktisikul on võimalus anda teistele partneritele ligipääs projekti andmete vaatamiseks või muutmiseks. Muutmisvõimaluse andmisega partneritele tasub siiski olla ettevaatlik, sest koordinaatoril võiks olla ülevaade, mida projekti kohta aruandluskeskkonda sisestatakse. Üldhariduse valdkonna koolide vaheliste projektide koordineeriv kool saab muudatusi teha ainult oma lepingu eelarve piires, kuid ta näeb kõikide partnerite sisestusi. Partnerkool saab teha muudatusi ainult oma lepingu eelarve piires ja näeb lisaks ainult koordinaatori vaadet. Kuna koolide vaheliste projektide puhul on toetuse kasutamise leping sõlmitud iga partneriga eraldi, siis toimub ka aruandmine Mobility Toolis vastavalt toetuse kasutamise lepingus toodud eelarvele. Kui te asute Mobility Tooli täitma, siis veenduge, et te avate õige projekti. Pärast seda, kui te olete klikkinud oma projekti numbrile, avaneb vaade valitud projekti detailide kohta. Toetuse saaja ei saa muuta projekti pealkirja, osalevaid asutusi ja projekti perioodi. Et need muudatused saab teha ainult riikliku agentuuri poole pöördudes. Toetuse saaja saab lisada ja eemaldada kontakte ning sisestada ja esitada aruandeid.